hari umuntu rero yahenze abantu nkundire kano kandi akavuge ego hari umuntu yahenze abantu yuko inzobe egara ubwiza umukobwa arakenera kwisiga umukobwa arakenera kwambara neza isuku donc turi duhagaze ku isuku hanini mugabo hariho kwexagera ndetse niyumvira ko kwisiga rouge à lèvres bijya bon sinzi ngene mvyita je sais pas usanga wasadutse n'imino ko yoba ari isuku siniyumvisha yuko umuntu uvuga kujya tuntu wavuze yuko size ko ushobora kurwara umunwa ugasiga ko biza gusa naho ndi yasizeho rouge à lèvres dimo hari n'abandi bavuga ati ni ubusirimu ndasirimutse ni ntuba utagashaka kukajya akantu nta bunyamuji bunyamuji sikirenga nta ngaruka nimwe ifise mu kintu cyo kwisiga nta kintu na kimwe yaba amavuta bisiga yaba ibintu byo ku munwa yaba ibintu byo mu maso nta kintu na kimwe gihari kitagira consequence rero turakwiye kwigira confiance ukavuga ati ntisize ndi mwiza nisize utuntu dukeya ndi mwiza naho nyene kumva yuko woshira twa tundukenewe turi muci iminwe iruma irashobora gusadagurika ariko muco w'exagère il y a des personnes tu les vois la Berigombi c'est sec guys naje ndahora ndabigira quand même ndabigira nabigano byanje murabona wago igombi c'est sec donc igombi ukumva ko wateguma umenye nuko aho nubishize ko ngo ni kubera nyene ngo byari bikenewe ya kubera iki bajya abantu badusiga bataba bisize uragenda ura muri salon ujya mu ntago bandikira inzara asanga tuzara twiwa dukata Yagana we TV. Dange kuramutsa abakunzi ba televiziyo yacu Yagana TV aho muherereye hose mwambwiye ko cy'u Burundi canke hanze y'igihugu ndababwira bwake canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Yes, kuri microphone murabona neza ko muri kumwe na jewe MC Benita canke Mugisha Christa Benita ivana no kubushaka kumuhamagara. Ni turi ndingaha canke turi ngaha n'umugenzi wanje twifuza kuba yagira ibintu byinshi cyane dufite ikiganiro twateguye tuzokoma tubashikiriza imisi yose kiryoshe kirimo amakonteni aryoshe atwigisha twise entre nous canke hagati yacu abakobwa abigeme n'abamama numva mengano bahikaze cyane ufata agatebe wicare kuko bikizobigisha byinshi cyane mon permettre rero umunyemerere nakiri umuntu turi kumwe ariko ntaramwakira reye ko musanze mumenyereye arabidondora ariko ntaramwakira ngo mbanze mbwire babantu wewe ukibona iyi video wa mbere utaragira abonnement kugira ngo uzokamubona ibiganiro byacu bikore tugira na partage na j'aime na commentaire kugira ngo tuzokome tubona twese ibiganiro bice ku televiziyo yacu yes kanakire rero umugenzi wanje twama turi kumwe urakoze cyane ndaramukije abakunzi bacu bakunzi ba Yagana TV nkuko yabivuze muri umuryango kuri twebwe ntimuri ababone gusa ahubwo muri famille kuri twebwe namana bivuze ko muri umubwisha kuri twebwe so si twari dukunze kuboneka cyane imbere ya kamera sinzi ariko ubu tugiye kuza turaboneka twabwiye ko ari ikiganiro ca Jona MC kandi murumva ko MC afite amajambo menshi bisaba ngo wicare ufata agatebe utekane yego muri introduction yabivuze kizokwama ari ikiganiro cacu tufise n'amasuje atandukanye canke tunabatembereze kubera iki ego tuzonabatembereza kugira ngo mone ko ibintu bishushe kuri Yagana TV ntitwicaye reka rero tubakire ivyo yabasabye mwavyumvise subscribe kuri mushasha kugira ngo bandanye kurikirana ibiganiro vyacu tuyutsa kandi ko tudakoresha YouTube gusa turafise na page ya Facebook naho nyegenda mudukurikirane ushaka kuja muri groupe ya WhatsApp naho nyecu tubwira tukagushiramwo nimero zacu murazibona ngaha yego jambi wawe Benita nirifise no mu ndumva mengo uracafise ijambo kuko uwagomba gire subscribe nakuzi ndashobora kuba ndakoze zenye deja nibagiye kwivuga ego bon ni na merveille muri kumwe okay kandi muzokwama muri kumwe kuri Yagana TV raise urumva nawe kafite amajambo menshi si MC wenyene turi ngaha ariko ahuriye hamwe ariko bombardement yani turaba bombarda tugiye kuba bombarda mugabe ibintu bitari vyahovyo ubonye dukoranye aba ari ibintu bitsovye ibintu bimeze neza ego nkuko twago turabivuga rero bon yabisigoye
nanje nabisiguye kari ikiganiro kigiye kuza kirabigisha nuvuga ngo tukivuga byinshi ahubwo bazagenda barabibona cyane cyane bazagenda barabibona kandi rero twikintu cambe dushira imbere na commentaire yanyu ego guys mutubwira ati ibyo bintu muri ko muragira nibiki bimeze gute muduha amasuje iyo twabahaye ikintu kitameze neza mutubwira ikindi kintu dushaka kugira ngo tugisesangure tucimbe mu mizi hama tukibazanira uyu twiko turatanga ibiganiro ngaha Jemba afise uko ndabibona Benita bafise uko abibona ubona ufise uko ubibona utegezo nawe ushobora nawe kutubwira ide yawe muri commentaire katwandikira ego niko bimeze niba bikore dukundane dukorere mu runani ni guhanurana nina hari gihe ashobora kumbwira ide ngasanga sindayitaye mugabo wanditse muri commentaire nkumva uranyumvije fresh rero ni gufashanya entre nous les filles canke wo mu papa tubonye kavuga ati nenda ashobora guterera ni bon mugabo kino kiganiro kije kuba kobwa nabi canke abigeme n'abamama sobora rero uno munsi nge twumvesije tubatangurira kuno munsi ya ouverture y'ikiganiro cacu ndapropose cyane ndaguhija wow merci propose okay so uno munsi turashaka kuganira kuri babito gute kwisiga canke kwikora kwipodora kwimonora sinzi ngene nabivuga bana so nivyo tuje kuvugana kuko ibi bintu dukunze kubibona ku bakobwa gusa sinzi ko hari abangu bimonora sha barahari n'abastar b'abarundi bariho bimonora twese n'abasore kuri Yaga Nawe TV antwazo shabaza bakora ikiganiro entre yabo nabo baze barabahanura so no musereka twivugire ku bakobwa bisiga reka mvuge yuko normalement umuntu wese arakenera kugira isuku arakenera kwigira neza ku bakobwa rero habahungiye ko kandi kantu kuko menga umukobwa ati adafite isuku nta bishasha donc uwovuze yuko kugira isuku ariko kwipodora ruvuze oya si kwipodora ndiko ndaza buke kugira ngo ntituze kubyitiranya kwipodora ntituze kwitiranya no kwifata neza n'isuku hari ibintu wowe Benita ubwizwa kugira nk'umukobwa sivyo urategerezwa koga abakobwa benshi imishatsi irabagora urashobora gusuka urabona ko twese dufise ibisuko benshi dufise n'amadred ngo nta mahera tugira hayujumbura so dutegerezwa kwifata neza sivyo koga hari ibintu biri nécessaire quand même yego bizwi na bose kwisiga ku munwa kugira umunwa ntiwume voilà mugabo hari abexagera hari abantu bexagera ikibazo rero kiraha yuko ndafise ingo hariko ndapranse kw'izindi tu t'imagines ari wavuze ngo ni mitaka ni munce mumbwira ngo nina ngo nawe uhora ubigira muranda bigira turahaza kuhagera mwebwe gusa ni mutekane sivyo ndiko ndabereka rero ivyo bintu tudakunda okay fise iyipo même si Benita rirabura mbega canka sinzo yo mumvugire washa ndirabura canke sivyo akaje shaka guhindura umubiri wiwe sinzi yuko abantu bafise inzo bahora birabuza oya sindayo hari umuntu rero yahenze abantu nkundire kano kandakavuge ego hari umuntu yahenze abantu yuko inzobe egara ubwiza donc office inzobe uba uri mwiza nkeka ufise ama pourcentage menshi yo kuba mwiza jene mugabe tukintu kirashobora kuba arico kuko abakobwa benshi birabura benshi nutiyabura donc afise nka poche ko arashaka kuba inzobe jene ndibaza tukintu kirashobora kuba arico mutubwire muri commentaire muduhe umuco est-ce que kuba mwiza ni kuba ufise inzobe wese ko ufise inzobe Miss Burundi ntanzobe question mark no kuba mugabo ntituvuge kuri Miss Burundi kubera yuko na machance agwa ku muntu bien sûr ni myiza nabandi bantu bari beza yego barabaho b'inzobe dushatse kuvuga yuko abakobwa bose b'inzobe si kuvuga yuko bari beza no c'est pas ça reka duha amahiga bari muri commentaire mutubwire umukobwa mwiza n'uw'inzobe canke mugabo bavuga ngo inka yirabura nigira gute niryosha amata Benita dushatse kwivugira ariko oya jana abadije bambwire ko nirabura turacagenda kuri byantu byacu tugeze ku inzara nazo turaplantishije nanje ngize mbese nayo mukamana ubukene si bwiza guys ubukene si bwiza donc da planta inzara bisoguye ko ufise ubukene nta no guplanta ariko nibaza ko no gusiga vernis ni exagération quand même ni biri muri vya bindi vy'isuku sivyo si vya bindi vy'isuku uba ugerageje gushaka ako kantu ko kandi rero dushaka kuza kuvugako voilà ibindi bintu umuntu abwirizwa gukora kwambara neza ukambara nyene uduhuzu tumesuye voilà yego utexagere ngo urinde kwambara tugeri ino quand même cyubyumva nawe reka rero tuvuge kuri ivyo birengako gutobora amatwi sinzi ko mpava mvuga ko ari
gutoboraho ni droit y'umuntu mugabo tugiye mu nzira ya gikirisu ucumva ko tuba tugiye ahandi hantu gutobora amazi ibintu bitabaho gusinga inzara kwisi donc tugiye kujya kuna abakobwa bose bikora tuba tugiye pembe n'ivy'Imana nawe yenda tuba tuvuye mu kiganiro ngaho oya n'akarabero par exemple bon ku muntu agwaye kamwe singorane ariko hari abandi aratoboye ugutsi kose arazungurukije aratoboye umukondo what happened ibyo bintu bisigura ngo hari abantu babatuma je sais pas so rero turabire hamwe mwavyumvise ibiri nyamukuru ibiri exagération mwavyumvise yego rero tumenye ngo ni kubera iki twe exagéra ingene ngoma nishiramo nundi kubera iki kubera yuko rero no munsi waje utisize narinzi kiganiro utambaye amahereni ico gituma nasavye topic ubwa mbere ko nanje nabiteguye ndavuga ati afise murayibona sha mukambonera amahereni mukabona nasize inzara mukabona nisize yari yaziteguriye urana ntunambwire ibaze nk'ubiyonza nasize inzara ariko mu mico yiwanje vraiment sinzi nimba narigeze kubigira imishatsi yawe nayitoreye ntaco ndabizi ko bigoye gusokoza kuba waradusutse ni bon ego nibaze ivyo nabivuze kandi badaturambere abakobwa benshi basingira ko mberewe basi ego MC Beni turabire urakoze cyane nawe ararindiriye iki reka tubandane n'ikiganiro cyacu bon reka turabire rero ico bivako ku bwanje mbanda guha akajambo bon wavuze cyane nagumye mvuga cyane kandi wavuze ko dufite amajambo menshi ari wowe uvuga cyane nose byagenze gute yamuye mumbi ntifana sigure ko ambeshe sigure ko ambeshe kanda guha kanya wivugira okay bon dufate kuvya kera avuga nivyo kameme umukobwa arakenera kwisiga umukobwa arakenera kwambara neza isuku donc turi duhagaze ku isuku hanini mugabo hariho kwexagera disi nimvira ko kwisiga rouge à lèvres bijya bon sinzi ngene mvyita je sais pas iga usanga wasadutse n'imino ko yoba ari isuku sinimvisha yuko umuntu uvuga kujya tuntu wavuze yuko size ko ushobora kurwara imunwa ugasiga ko biza gusa naho ndi yasize rouge à lèvres bisa bija muri bya bindi wavuze ngo kwipodora kwimonora abo bantu rero baraza gutandukana cyane bica bisaba ko tuvuga ku mpande zombi bisigure ngo iki rero jewe reka mpagarare ku bantu bavuga ati bon kwisiga karabero bivanye n'umwana wanje ngene umeze urasadagurika ngiye kuzuba canke mu mbeho c'est normal ivyo birumvikana ariko rero babandi bavuga baca babandika iki ku muntu wenyine ugasanga inzara bashyizeko je nagomba ubwambe na mbere yuko ngira ico mvuze mvuga ati respect ku bantu bagira ama maquillage ego frère muri umugisha kuri benshi kubera ko bazoja no mwijoro bano bantu ego kubera ko barazi ishusho twe dushaka muri twebwe urumva bagerageza gushitsa ico twebwe dushaka muri twebwe you know rero hajya kwisiga kuze mvuga ngo nina ngo kwero hora wisiga ngo urumva ngo t'as pas confiance en toi non j'ai confiance en moi ariko hari hababigira kubera ko babonye peut-être birabereye abandi ego byatubera ibaze sha byarutunza mbona tutumodeni abantu ugasanga ni amodeli usanga batanga usanga rero umuntu wino yayisenesheje usanga bamusini ibintu ndavuga ati none mukwiraba yarabonye ko afise yataye ya modeli twe turirema ukuntu abakobwa rero dufise nico kibazo turirema ukuntu tutari sivyo nkashaka kuba class cyane kubera ko ntisize no musi naje kuriyaga nawe TV gukora ikiganiro ntisize ku munwa bahita se muza kumbona by the way likinga by the way uraberewe sinzi muze kumbwira vraiment yaje atisize no munsi araberewe ntago yisize ku munwa ntiyambaye amahereni ntiyabanditse s'il vous plaît muce mumbwira oya umbiza nakubwiye MC Beni bawitonda ndakujije none bawitonda ngize jugement baje no biganiro tuhava tugihagarika kubera umukobwa aza kunjajinga gusa no nibambwiye nukuri nibavugisha ukuri nabo ntidusa neza Tete wazi nyuma y'ikiganiro barankoyita
katubyihore katwibandaniriza tubandanye tweko turavuga rero ku bintu bibatuma abakobwa twegzagera mu kwisiga tukagira ibiturengeye hari ama image twifuza muri twebwe canke ivyo tubona ku bandi tukumva umenga tutabigiza abantu ntibaza kuturemarka du moins nous les filles hari ikintu kiri muri twebwe nibaza ko ari kamere yani kamere ndashaka abantu bambone ndashaka abantu banyaprecier ndashaka abantu bankunde rero kubera ko mbonye nakaba mukunda peut-être kubera ameze kurya il faut que nanje ndabiremo ivyo bintu bijya biri muri ko ndabyiremeko du moins hari n'abandi bavuga ati ni ubusirimu ndasirimutse ntuba utagashaka kukajya akantu nta bunyamuji bunyamuji sikirenga ugasanga naho nyene kuko twipfuza ibindi bintu biri hejuru ariko ico nomva je novuga nuko ubwiza bw'umuntu yego buragaragara kugira quand même n'umuntu uvuga ati jya muntu ni mwiza like umuhera ico ubona ntubuzi kiri muri we d'abord mugabo akenshi ndakunze kuraba iyo umuntu yagiye kuri babandi bafasha Imana kurema niho bamubwira ati vraiment wow ariko nk'ubuye jewe urumva ko navuze wow kuri ni nako aberewe ni bake bakubwira ati wow ahubwo bakubwira ati n'umunsi byagenze gute tinuzose kuja mu kiganiro simbuze umuntu aza kumbwira atabimbwiriye mu kiganiro muri commentaire zazo bimbwira inbox kuko nuzose kuja kuri plateau tisize kuja rero kubera mubimbwira urumva ncamumpa usanga nabyisanzemwo abo nabo si beza abantu muza muratu hariyo n'abakose suko kuvuga ukuri kose suko vuga ego suko vuga yuko tutabwizanye ukuri ngo ntituri honete canke ngo amakorasiyo yacu ngo ntashingiye ku kuri hari ukuri kudabwiye kudakwiye kuvugwa sivyo je ndashaka kubona yuko uri naturel konye vraiment tisize ka kantu nari menyereye vraiment nta gishasha nta kigenda ariko je suis pas obligé kukubwira ngo ntuberewe vraiment kuko plus nzo kubwira ntuberewe uzoshaka kuvuga ati reka ngirageze ninaze kunya presse aze kubona yuko ndamwemeze aze kubona yuko au moins ça va ukubiri gute kubera ko naka kantu dusanzwe twaremanywe muri twebwe bica bikwegana so nibaza yuko rero iyo ari izo ari zimwe mu mpamvu zituma abakobwa tugerageza kwexagera cyane mu bintu bijanye no kwisiga n'ibindi bagabanya kwexagera wigire confiance gerageza umunsi umwe wonyene uzoje ahantu hamwe bavuga ati ndagiye nisize ugenda utisize uwambare vraiment ubeyegwe nibisigoye yuko tubujije kwisiga abantu ariyo turiko turavuga exagération kwisiga si kuvuga deja birafise n'amakonsequences sinibaze tuje ko consequence yabyo birafise ico bizogira ingaruka mbi nta ngaruka nimwe ifise mu kintu cyo kwisiga nta kintu na kimwe yaba amavuta bisiga yaba ibintu byo ku munwa yaba ibintu byo mu maso nta kintu na kimwe gihari kitagira consequences rero turakwiye kwigira confiance ukavuga ati ntisize ndi mwiza nisize utuntu dukeya ndi mwiza naho nyene kumva yuko twa tundukenewe turi muci iminwe iruma ishaka gusadagurika ariko muce wexagère il y a des personnes tu les vois la beligombisese que guys naje ndahora ndabigira quand même ndabigira nabigano byanje murabona wago igombisese que donc igombisese ukumva ko wateguma umenye nuko aho nubishize ko ngo ni kubera nyene ngo byari bikenewe tu exagères ma chère urumva Munzi donc sinenze kusiga ufite niyo mpano yo gusetsa abantu ukumenya n'ikigombiko iciza rero muri ibi byose nuko ndabikora ndabizi ibaze ariko si muri za mpamvu navuze impamvu nyinshi mushobora mvuga ngo nina ngo niyakira ngo bien ngo kwa peut-être tunarabonye undi muntu yari kuri plateau yakagize nabo asirika nacho taberi gombiseseke nka ndavuga ati reka kano ndakagire kari classe kanige nanje so mbona birakunza ama commentaire yanyu sinzi ko kubera ko mutaza murabivuga ati no musi wambaye nabi no musi wagize iki wagize turi hanura guys nuko bazaba batwerekana hose je mbanza niyambaye amaklofsi ni bisaje gikuru nuko mumva sije twazanye kabigira no kuraba ngene twambaye just mba numva menga nta kantu kumuji karimo nga kantu ko bagakaze nina umusore ushobora ati wambaye neza kurusha Benita et voilà il va dire noir tout noir avec les chemises là
turaberewe hari vraiment ukuntu batarana bintubwira tuzumva muri twebwe tutonde ikiganiro cacu tugimare mukama wanje rero kizohera ryari eka tubandanye na kino kiganiro cacu tubabwire rero les conséquences kuri bintu nk'ivyo sivyo hariho guplanta ingohe zo ngaha abakobwa benshi basigaye babigira ariko sinibaza ko benshi baba babigize baba borohewe inyuma turabibona yuko vraiment uri classe uri munyamuji ariko ndabizi neza bo umaze kubigira ndikanivugishiriza umuntu amaze kubigira yuko ndazi nta mahoro wari ufise tugende ku bantu babandika inzara kubera ko muri bo ndimwo yego aho tuduha hari ukuntu ubanditse inzara hari ukuntu ubanditse inzara uryohewe quand même sivyo uryohewe ukatubona guca ni hamwe kiguma umuntu wese uza kubona aza kuvuga ati njye mwana vraiment ari classe voilà ariko araduhaye umuco hagera ahantu bya bintu sinzi ko abantu mubigira mwoba muteka nko muhiri wanyu mukoresha nk'amakara sivyo murengene bigoye mwamwimesera impuzu murabingene bigoye uratora amakara wewe wasize wabanditse guys oya ndambara iki voilà wabyumvise donc voilà ndakubwiye ko ikintu ca mbere kigoye kwantratena ni inzara ndende voilà no kujya sinzi ngene kujya ubugari rero c'est autre chose okay kwisiga amavuta ntube wisiga amasolide ahera mu nzara ari ibintu usanga bigoye so ukabona umuntu rero inyuma ngoma elle est bien ari classe ariko umenya amaslaga uhura nayo hajye nyene mu nziwe ariko rero kuri ivyo bintu ndiko ndababwira ugasanga ni ngorane so usibye n'ivyo ko bitugora mu ma activité amwamwe biranatera n'ingwara so murabizi biratera ingwara ibirungo byinshi bya birungo mwitera arabusanga bisize cyane mu maso so biratera amaso hari ivyo bitongo ni mwana ndani okay ndarushijwe unyamunje muri aka kanya bacha bamaza ngo bimenye utabyisiga ndabyumva ndakunda kumva abantu bambwiye ati nsiga ndafise impano yo gusiga s'il te plaît sinzi iyo nindi deba mu biganiro bikurikira nzoza yaza yasize ama muce mwebwe nye muce mujisho yuko je tangura no kurondera abakiriya voilà baze tubasiga tubahe ico gicapo mwifuza muri mwebwe ego tubakore tubacape ndazikore ma vraiment ego ndazi n'ama consequences no mpamvu ntashobora kubyisiga ariko nkaca mvuga none kubera iki bajya abantu badusiga bataba bisize uragenda uri muri salon ujya umuntu akubandikira inzara asanga tuzara twiwa dukata n'umukobwa usanga inzara ziwa zikase ego ujya umuntu agusiga makeup urarabagiye n'ahantu yishira ko karabero gusa abayigiriye gusa wowe agushira kubina kurujishaga kana ucuna akubwira kuberewe kandi unariha n'amahera menshi bien sûr kabisa c'est pourquoi ibyo bintu byose birakwegana c'est pourquoi les gars bagoma bivugira ngo oh les filles bakunda amahera ngo oh les filles ngo igisuko ngo les kwa ibyo navyo woronka ni galama kabisa kubandika inzara za 20000 30000 umukobwa akoresha makeup iwe 50 30 uwo muntu gasha n'ukuri nabwo buzima twibereyemo ngaha kuri bata turaremera abahungu n'ukuri turaremera abahungu babandi kazamvu imyidogo ni umushatsi uragoye ufise akazi kuzinduka ari muri gusokoza ariko hari umenya basiga isuko gusa basi jewe hari umukobwa tuzinanye nubwo ihoba ari 20h ntago basohoke numva nkumbuye kwisiga onumva kintu agatora ikiyo akisiga labero akitiro donc none ugomba bijane nyine numve ko ndi ngaho nisize urumva byaramaze kuba muri we ntashobora kuba hatisize shani kindi kibazo gikomeye iyo nindi mpoyemu ntagira kabisa nindi mpoyemu kabisa yadubwiye yuko binatera n'ingwara ndiko ndazivuga ingwara ibitera on sait pas bijya bintu twiko turisiga bikozwe muki ariko twebwe tuba turi fier yo kubishirako tutazi n'ama consequences yavyo ego guys mama umukobwa uri kurankurikirana ushobora kubigira ivyo bintu peut-être kugira wa impression abantu ariko tumenye yuko aba ba Krista Benita aba Benedata bacu ndakutukanye Benedata ntakibatse ndarisubiza Benedata bacu twibegeye kuvuga ku nyambaro tuzobigaruka ko hama iyo nindi deba tuzobigaruka ko hama tube twivugiye ibi bintu byo kutoka hari umuntu yatoze amatwi cyane
baramutogera arababara yego sinzi ko mumaze kubona abantu babavyimba guca bige bivyimba nta kintu kigira ciza ikintu maze kukibona guys hari n'abandi tutobora n'amahere ntatubere ukaca wimvira none nibiki natoboreye iki yawe gutobora kandi birababaza abantu batoye bakuze kugira mwiza nta musi kitagira risk ndamaze kuvyibona ko jewe nitemonyaje gatoya naranka umuntu atoze ndagendana n'abantu rero bakunda gutoga baranye influence ndumva yuko nkeneye gutoga ndatoga ncangira ndakishije no sinasibishije kandi abantu benshi ntavyo bazi ko natoze ncangira kije kiboro cy'inyuma nagikatishije coupongle ndabati ndemera mbabare mugabo Imana imbabare kuri kino kintu kandi vraiment Imana yarambabariye ndashimira Imana n'ubu ndafise na ningasi Catrice mugabo nta kintu kikugira mwiza na kimwe ega nka makuru ntaho nari mfise bisaba ndabe neza ubwo ndabafise amakuru ko ariyo nta kuntu tuzatura ibintu bitari ivyo ego nibyo vraiment abisagasi ikintu kitakugira mwiza kidafise consequence iyo mwana ndani ajya makope mushira ko hejuru aragutera ingwa imitsi y'amaso iraruha kujya kuntu umugira amaso yajya mahuje musiga malabero menshi aratera ingwara nyinshi deja n'abahungu bijya bashiri banyu mukundana igihe mumko murasomana nibiteye isoni turabivuga ni ibintu bizwe muri ko murasomana ajya malabero yanyu barayarya guys barayarya en plus agira ibintu wewe birakugwaza mu nda ibivyimba n'izindi ngwara zitandukanye nawe bwiwe bikamugwaza murumva ko muko muragiranira nabi tukonta rero babantu bose mumaze gusomana uce bumva abo wagwajije usibye na busoma na urabijya urashaka kubizindukana mu gatondo saa 3 biba vyaheze ukavana vyagiye hehe tinaga petit déjeuner nafasha biragoye cyane mwumve neza yuko rero ibintu byose bitugira beza mugabanye tugabanye reka kuvuga ngo mugabanye tugabanye twisiga utuntu tuvuga ati singware ku muntu ngo saduke amaso nta kintu kita ku maso na kimwe gituma amaso utogora amaso ni muyarike iyire bange abeho neza abe donc agire nagahumu bavuga gute ni abone uzosanga umuntu asa n'umuntu anywera umogi kubera iki ibyo bintu mwisiga mu maso bagenda bararira je hari ibintu byanshikira rikande babwire kwira petit twaro bifasha ari byanshikira avec maquillage urabona ibintu bisiga guca ngaho niyo mwana ndanire nubwo bavuze ngo kinyamuti sinzi ko bakituga ari twisiganye tutazi n'amazina so hari ukuntu naca ngo mandira ufite amaso yanje ntiyaresiste hari ukuntu vyaca byinjiramo indani bikaca bituma nguma nyene nkorora mosotse ugasanga rero wagiye wapendeje ari kugumurira tutwaraga papier mushaka gumugira gute abakobwa bafite indi muhema abakobwa n'abamama dufise twubahwe cyane ariko aho mwe n'abahungu base bashaka kuvuga agapoudre kugira ibiyashu n'ibivuta akalabero bisanzwe ariko ugasanga bya bintu binecessaire bya bintu nagumye mvuga binecessaire bikoroka hari ibintu nagumye mvuga ati hari biri necessaire reka tubikore ibitari necessaire tubyihoze uko tuko turavuga guca ni tuko turajudginga abantu bavyisige ko nanje ejo nshobora kuza nga kuri plateau navyisize ariko wowe ukora ibintu non seulement ngo ni kugira ngo wimpressionne abantu ushaka kubikunda sindavyanse bikore ariko apana yuko tugerageza umenga tugomba ku impressionne abantu cyane tukeneye abantu batubone guca comme ça non ngabo ari abantu benshi bakunda kuvuga ngo ibyo bintu nibabona nk'iyi video kayibona kubyo bintu mwayivuze gute ngo nawe murabigira bien sûr turabigira ni wambona naguye mu ikosa ntuzuvuye ngo yari kavuga iki wa munsi ni ibintu dutegura kugira ngo tuyage entre yacu kuduhanurani turabizana kwa turabibonye ni wambona nabigize ati none mwene wacu mwene data byagenze gute kugira ngo tinanjikije nabivuze kugira ngo ninja video nzovyibuke ko nabivuze hari igihe tuvuga ibintu nyene sinzi mutwe sisanduko ariko nuguhanurana nico gituma twacise ko ari entre yacu turagerageza guhanurana dusa n'abarangije ikiganiro yego MC Benita yatubwiye byinshi na jewe nababwiye byinshi ariko ntabwo turi ngaho byo tubajudginge twese turabikora twese turabandika twese ariko ubeho ubizi yuko bifise ama conséquences nimba ho rubigira kugira ngo impressionne abantu umenye yuko c'est pas ça qui impressionne les gens abantu ubu barabaye nabi si ibyo biba impressionne agira amahoro rero ukiyuse neza ku mafoto bien sûr nico gituma namvuga ati
sinzi ko mukurikirana ibiganiro vya Friday noon turakunze kubivuga la fois passée niho twavuze ati abantu twese turafakinga live twese ubuzima twebwerekana ukundi twerekana uko tutari njo gituma sinshobora kuja gukundura umuntu kuri rezo social nticokunda ngo hama ngo nibaze ngo nujya nyene kubera ko ashobora kuba yagize ibyo byintu byose twavuze agahinduka complètement akaba beauty muhuye rero ukimigwa nko buno munsi murabona je nanje kuri Agadaho TV ngene meze mutubwiye ko mumiwe reka rero tubashimire cyane kuba mwakurikiranye kino kiganiro cacu catwe na MC Benita tuzotubazana ibiganiro nk'ibi by'amadebagi atandukanye twabemereye ko tuza turanabatembereza kugira ngo tuganire n'abandi bigeme bagenzi bacu n'abamama bagenzi bacu kubera ko niyo tuja ariko nariyo tuja kandi mukandi kahantu karakomeye cyane kano kantu niyo tuja ari akantu bazovuga ngo umumama sinzi ninakavuga n'abankosora umukobwa n'umugore si umukobwa sinzi no kavuga umukobwa n'umugore umugore si umukobwa voilà nuko yego donc cyabisugura ko niyo tuja siyo tuva reka nkomeze gushimira nanje abakunzi ba televiziyo yacu umuryango wagutse cyane tubabwira ko tubakunda cyane ikiganiro yaba mugenzi wanje yabwiye ko cyagutse cyane tuzotembera abakobwa bagenda batandukanye bikorera utwabo tumenyeshana ku bintu byinshi abamama ko nyene bitovye bizari ibintu biryoshe rero ndabasaba utarakora byo twavuga kare ubikore kugira ngo ntuzohombe ibintu byinshi yari jawe MC Benita mwari kumwe na Nina kuri kamera yari Titi Thierry tubabwiye ko tubakunda cyane naho kwibarutse hamwe nayaga nawe TV ubwenge ni wo mutima ubwenge ni wo